CT scan ngoko baruo goke gusoko baruo konene nabo igomba bwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinjira au chugwakanira igati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebariya bagutumia NHIF tibari gwakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital iyuerange n'ikigambiro kia Kisii Low Court Gusii wa Kiresimi ase namba enoti sano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusii. Sana omwancho muligerere yako geteseni kya Ndizi TV na ende etimu ngima Richiko na tolega iga ase studio chiteka chamnyokire chitalinke ekerabo no chamnyokira ngechideke mirongo ene iga na isano nemo igoro yensemo yabona mambya kulende ntoranyo rumono ekyagera ngomba wakili baitu baikirega iga ase studio. Lero ntoli na wakili George Mobweka antobata ndo wakili onde ochigotatebya Marieta ekolende mbia na inchendali kwa na Hilary Ongori advocate of the High Court mnomo wakili ito George Morara Bwakuma advocate of the High Court abutobata ase studio bono mambia to kwanene ngana getenge nchenene lakini abatebali ngesho bono mbono yacha kiregendera gutubwate kyagera asumtando ito of Facebook na otolibina Ndizi TV News Digital and some ya YouTube no to Ndizi TV News and then da kero bato koboli a commenta no go kwana igoro yomorobilyo abo to mekerengere likia ugwetera asamba yesimi eyuerega abo ase TV yawo gabo and nambe yuyo ngotoka tolere WhatsApp na bogo to WhatsApp egera to sange ase obwamo Chris Arogo kurachinse machara ganga Samson Roswa kurachinse machia ugembo Eric Baraza kurachinse machia Kisii main prison nimbato yondo kwa Joshua Munguru Ishmael kurachinse machia Nyatieko bila kumsahau Dr. Nyasimi koro Nyanchwa nabo igo chinse machia Nyalibali Masaba nimbato mungwana okoro Sagini abona abanchi Richiko bali batariko machano nyangake na bali bagani mwanyare kwa mogoswa aselitangani lero tunawakaribisha tena zaidi egera tusange ase obwamo. Karibu sana ase studio. Wakili George Mo. Karibu sana. Asante. Wakili Ongori. Karibu sana. Igora yaromba bwatu babire gaiga ninche mbabwata ninche bore chia lady asomoro rwemabi yabono toko cyosanga mange noruchega bwo ase TV yawo tochikuligerera igoro Richiko Omwando Onyagosira ebintu bichandeta abantu muno sana muntu akomenya mocheri sana asengenchonga Omwando inakiole ngakiatebete na kiaroberetie bintu byale tajisegi byale talibera na manganda mange asengencho yogotamanya na kitolega iga egera togosomie marobele Richiko no gogosomia no gokomanya mono aliyobwenere togokora ya the do's and the don'ts asa mangana Richiko tobere togosafiri no mwakili to George Mo asa matuka mange igo banaende tigato basobwamo wikato kole karibu sana nchakara kwa ne wokobe we say it left oteri manchu muligereria na nakukaribisha sana Viamono Sara asante viamone management ya Ndizi TV yes ase naando kongari baga yes ryoko baga station rero ase obosemia no gosomania yes na ko guide ni ase magane Richiko ncheno mo wakili George Morara Bwakuma nde omo wakili bwa mangana ye ke katiba nege sheria asomo chobosongo no mochio Nairobi ase company ya Mausa and Company Advocate mbiamono karibu na ndetia tutaramo paka tokole
amafundisho rero. Karibu sana. Ero turachaye bwika. Ero ntobata magani tugatigega. Karibu sana sa na nabo kwemanyakane otatabinga ikwarure actually. Umetoka wapi? Wewe ni mzaliwa wa wapi? Mbuya mono naende. Karibu sana. Mbuya mono asili bageli. Ili Italian nkurukunga Hilary Ongori Tom. Yes. Hilary Ongori Tom njino mwakili ngokora wakili bwana bosongo gaiga. Yes. Seito ero machoge burabu. Machoge burabu no seito. Ngo njino Gusii, mwana mu Gusii. Na anda mangana ngokora Richiko ngokora ngotoko kanga general practice. Iga meeting ngokora anda machiko au ayaki katiba ayamalimo na kubwa mona mangana atukwana rero amangana yo Omwando Onyagosira. Okay. Mbia mono sana Hilary Ongori akoro machoge burabu by then nchingoro machoge church. Ili nero kurubu getu. Machoge. Ngoro machoge church ogembalia mbia mono sana. Asante kwa manyira ba wakili baito wakili George Mo na wakili Ongori ose Hilary kora wata Hilary well and good Ongori mbia mono sana. Karibu sana wakili George bunere kali ekarona kororiga I just see your victory and your team anaro yamono sana egonto gochaka umurubulyo anyamto kora kuana igoro yamangana a baby sagini judgment was done, sentence was done. Take us through gara totabina ki sentence yarenge shortly ngwa shete na intwe we saw buna yarenge lakini nabo gotokonda yare ngobo buyobonene sana ase omuchaka no bwe wiki sentence went okuru ichuma ya etete lakini asengeche ya mangana ya maandamano mo prosecutor oito Hilary Kaino tale kunyara kuru Migori asage to transfer ucha abe court omo magistrate senior resident magistrate Christine Ogweno aga postpone ya Jumatatu so court chinsa saa 8 na sentencing igakorwa but tonyore sara usomwancho moligereria na sentencing teigokorwa egento gekurukuna sentencing guidelines chitara ligererirwa guidelines yechi usebielekezo byo muntu akarago hukumiwa na machikari ya rosiri nanda getigwa ne judiciary akabekirwe sei ya no mu president wa Supreme Court mu Chief Justice Martha Koome so ayama ama agiza aya gabwento ko bakogenda ko tegerera aba go chikosibwa go tegerera ekenyoro na go tegerera olio adirigetwe usibali badirigetu so a report yako ya retru ne yende ko probation report ne re ko abono mo judge usomo magistrate libaga lyoko na cheki na nabantu abana kibabwante usibwa inyora buna aba batatu aba basibetwe Alex Ochogo igasibetu miaka emerongene Pacifica Nyakerario igasibetu miaka 10 na omongino lyo mogotu Rael Nyakerario igasibetu miaka 5 aba bonse report chonsi yechitogo tabana press sentencing report chiaruete ikuruma chonsi chiarukana na mbaira na sekenyoro baira ne kenyoro bagosambwa usebaitwe so a report tarenge favor basibale egento gya kabere a report igoro yo mwana yo yaorogati no mwana oyo takorora kabere report yo yaorogatie uno mwana oyo bado taraikiranga kieria yo gwancherana na koba teyari kogendro bogi mata bwati ya maiso igo nagendere tekintu kiri kokuna yani koba ko somigwa anarebono kuchikobo monto osomere biara so report ye nabaya informative na aba chike giver awarwete bit by bit ngino mwana na arwete input yaye ase report ye na omo judge nera karigereria ase na barabuo omo magistrate akariya na barabu nki babwate ase report ye rigete so a report na informative adibo eribatu asomo magistrate konacha sentencing yabo nande narigerete kinankeregiete tikubwango iga kere ukumu ye egesibo kya rigose libakoreta abo batatu igo babwente babekwechera maisha
lakini court ya kabere ko ben enene kabisa Kenya ekurukwa court of appeal court ya nene kabisa ko Supreme Court court of appeal nja etibuna gosibo monto maisha terike katiba so omo magistrate na bayere setagatana asengecho ekeneke gekira abagonko ba ebisibo Alex Ochogo agatoka na nero korete ligoso aba babere bagatoka na mbamoko bamokonyete igobona se egente kamonda tebyo mwanjo murigereria mwancho mategereri ngina ntwanyore tobos obobui na ntwanyote haki aso mwana uliomoke sagini ase Alex Ochogo abege tu miaka emerongene asechera. Asante sana na heko sana na timu yote wakili Ongori na ingiora mentor on that garanto they felt like abanda ba tu miaka meke mona bagina so like what is your take on that? Nda baise goteba nga omwancho murigereria egesibe keiga batatu baetwe nigo kerege sibo kere boronge ekiagera ekoti iga yarwete egesibe keiga oika yari kurigereria eteme kurigereria nga amasilai yaba gosibwa ekiagera no yambali abanyana bakabastemba bwata amasilai yabo ekere ko we these reports nga yego ikirobo gatigati bogo send a message nga ki egakore kinki arenge egakore kiya na ande boigo ase bali bagochi gosibwa kebe egento tokoro kasiri chikonga proportionate benga nege susuro ke wenerete kolengana na circumstances chiari igo there was a balancing ya lenge ko rwaro oikira sege sipeke kolete kere ekiara nchenda kerongo kerire linkoranga ki ekoti ya rure ujumbe ngiya ochia sabantu bali baratake ko kolege korokenga bunekeiga eke korokia Gusii Gusii nensengima ya mangana buna ya gatakoleti tatake igege sibeke nche karonge ligereti kurwa senkarasti nege sibokere boronge aso send a message to the society nga ayigana mangana makoma tatakiriyo koreki atakiriyo korekana na enda society wakili how do you feel in Mbona Morase Law Society of Kenya nga kimungo cha mwego when you won against something mumepigania mpaka mumeona haki asenge nche binabidembiro you lose sometimes binabidembiro you lose nyora Sara no mwancho mategereri litangane kina kiri kyarenge attempted murder ekero tuaswa muna mawakili ba Law Society of Kenya na nchi buno mawakili o Kisii County Government na abawakili aba bande toswata sekina etole nche George Morara Bwakuma Davin Biyaki na Anita Nduhukire aba batatu tukasoe team tukaungana noyo bwa prosecution irari kaino tukana cheki na neki nto kunyara ugege sustain usoke gendereria aso utakagoita tukakere na no komisa kubwate enia grievous bodily harm ebibionsi ogoita nege grievous bodily harm yobibwate gesibokere ngaine kikiamia maisha osibwechera obugima bwonsi ekertwa kera niga tukanyono bushahidi botobwate nabo botoisana tusibaba so ase team eye ya ruani ekineke abana abatabire bana aba advocate ndobwate babere nanda abantara kwana ba play a very key role oyo mwaka ku Thomas Nam gare Child Welfare Society of Kenya no yonde gakoro kwa Beatrice Obutu nere a county coordinator ya amangana ya bana so abantu abe team eyonsi igo ya rose tiobo shahidi ega suguma ekaringoria egetayarisha nere yareta to obobuyobo igobo resonated kusianyo obo bwetangazete ensengema asite tutaranyora emitandao chisimi yogoteba biyamono egashengia next station ya Ndizi TV igonda tebe biyamono ntarera ne biyamono station chinde Ndizi TV yabere kirenga kingocha ekombori ngai mwe kirekina abanchu abaligereria ninu mwari kire ujumbe nani mwangakere chisimi biyamono asama sabaino nenchera mwabere motenene nencho mpaka muna twanyoreire umwana sagini haki yaya biyamono sana wakili akoro kwa Hilary Ongori director producer ko Gomboli kabisa akoro kwa Hilary Ongori advocate of the High Court mbiyamono sana mwachomoleria ntoko chako morobelio tuombi kiagera bone kinege is like it is closed unless ndo chemba yeto matwe kominane bagende bachi appeal
lakini asibono igobono kialire but bono mwana sagi ni bono kayali no chikutikara ko bali sale what happens to baby sagi neri swali kwa bolide eriria boliwe umwana sagi munankara star into baba twale kumugambere kina na timu yonse tumaita sale umwana sagi ni gabe class egento kokuna a safe house matono mo umushahidi no nyene ro adirigeto lakini umushahidi ole oitorenge bwe serikali so asagachire no mwana uri mu Chantel Nairobi ose Mombasa ose Kisumu ejito ikomanyekani te komanyekani wa mushahidi wa serikali te komanyekani ya bereta bone kina kyalire aya bono na aratigarite bono tuira na se drawing board ntwaba ba usika bakorere kina emanya go decide guna na kyo mwana osagene ochimutwe koba policy echiche ngakichi nyinge abera abete usisha omu advocate bunanje abera usishe abachi expert na children's officers na Child Welfare Society of Kenya ase okomanya na kyo mwana sagene agochikolendo. All right, mbia mono sana igoto ibule kabisa nkikere asiki na kimwana baby sagi ni kiwono giro mwale because already a sentence ya nachiro wakili ntararu asuli kagera wanongo swande ase wakile in a short while kwa nanyo tali boli last evening karomonta muligeriria endo wanchete ukubwatia kurocha samangana mayamwale ngasiki na kia keroka boundary tukarorabuna na kikiabete but bono libolia mbole tinkuboli bono mambineki atabetenga Nyamira na Kisii County nini mubwata disputes esenginchu yoro bebe how is it possible again ekine kyogo chotegero naende ase ekoti ya Nyamira he felt like justice was a fairness there go boro because ne chindu wibere mokurwana the niyo yale tanko yaye ole side yaye achikumugambirikina so he was wondering and I was wondering as well nga bakurwana then how come naindikina ke geteneneruna akigambiro ky'umucyo Nyamira te asinge jondo mu advocate asekineke ni nsibirama okake asokwiranire lakini gonda iranerie kirige tambeke buna no muntu ntaite gukwana igore kina kerese court ngia file tukwa Nyamira na ekene koti ne bwate chinguru chichoga tegerera lakini ase origereri ne kina kegendera tempa kabono chi application nchiro chibekiro cyo gosabe mojaji rusie chi application nchiro chibekire na mabadiliko getakorwe erinda abantu ba Kisii County osaba Nyamira barone kina kiana chirubuya so libori eriaboretie na bodide libori bwato borito na ochimotwe tora ganie a direction gete erwewe ya o ekina kegamberwe ase keroyomo osina abo mojaji rio Nyamira kenacha kebe buna abajaji bana nabatumishi boko na chebina buna ekina nkero kana nkyagambe tubobe no rio Nyamira na bakugamba is a competent judge na bakugambe kina nache uamuzi no ni tutorancherane lakini eya sabantu ba abange eba filetina kina nkyali kobe kunyamira osikebe kukisi ekyabantu ko Kisumu osike Mombasa osike gambo nabajaji an even number batatu bune bibinde bikogambwa so asebono iga astukaransete tera nanke gambo encherejo. All right. Asante sana Samson Roswa nere ontobelete message akaba confused a bit and not the sini yamuakorete he was really following be mono sana mwachumurigereria kera twakoranire baby sagini kando mangana ya keroka kando ona tiato soe asinkwa na yeri tikolia era kare chabuto kare ndeke 10 yamanyo ko bwata liboli wacha saba wakili baito na bogo tuma SMS yao wetera se namba yesimi ejere bwa TV yao igoro gabwa emitandao na tole live Facebook Ndizi TV News digital na bwa YouTube Ndizi TV News na ichana bakonyora sara on Twitter aso mtandao Facebook bwa Brighton na bakomanya Brighton makori aso mtandao Facebook kiagera no arama na intwe nigasuka kidogo succession wakili Ongori wakili George Morara orato irire sabali ye kolende twanyorire nga ekenege tango all the time yani nga nonyeto kuna ko kwana mangana ya succession na wakili George Mo bantu bado mbatagete
batete banya kuinyoliwa. That is it to say wakile. Batete banya kuinyoliwa so mbanyora se amakongo. Lera to kwanera Omwando Onyagosira. We want you to lay us a foundation ya succession monomono onu Omwando Onyagosira nganaki the do's and the don'ts inkiwaneteka korwa. We want to lay just a foundation because jinsa na chiro is against us so that next week so that we see it now properly the soe aso we mekorenda sabono wakili Ongori karibu sana na boko ogotoigorera mbiamona Sara seri bageri na management ya Ndizi TV yes ntaete gochakira mono ni tutware some foundation yes and the basis yogo kwana mangana to gochikwana yes omoteri yo mo Gusii gaiga osaba teri ndabaruke abamanyekanete mono bakuru kwanga sungusia band mbatere ta volume 14 yabo ngekero nkwete wakaerera sana ngakire mangana yo correct ako lakini bona mangana to kugamba rero motegereria etokobori ngaki ekero sirete ngakia mali ago ga correct ako kero monto ritu kaserinde ni gotokoboka mambi twachikwegeria bitoki ekero kwarigirie bitoki ebiga kwabirenda buya lakini bona libori lya manya gochaiga ekero nkwete ngakie binto byana bigo cha correct bigo cha koba bona na bibi tokoro ko Omwando Onyagosira igekero monta asirire ndichi kondi bwatenjira yaye cyo kurigera ngaki ebinto biryatiga magega ngaki bigo correct ngaki bigo rigera nari kuganinja akiriga abantu abange bakorengerera ngaki ekero omonto mwabasirire mbabwato possible bwo deal n'ebinto biri bya Nyagosira amali yaye kigali kyaye na binto binga bunebi ndagete ko cyakira ase kebungo kyakoro ku 45 kya law of succession niko geko teba ngaki monto tayo uri no possible huko kune binto bya maremu onye tabwa tili rube kurua se court liko mwa chingu kisheria o deal n'ebinto bya Nyagosira igo monto tayo lebenga no mwana Onyagosira ebenga no mwongina gusomwancho Onyagosira monto tayo bwate libaga yogo kune binto bya Nyagosira onye taranyora libe kurua seko bone ngento tokoro kan procedural succession yure topic ite ya lero ego chaiga Gusii ntunaba Gusii andonsi setwabeta omo Gusii nendemero negento otanyare korusana omo Gusii no bole mo negento kere egento kere igotanyare correct osepare abantu baitombanje tekwegendereria nendemero nenjera ya moyo correct yo kwegendereria lakini ase process yuko taka gochikogendereria ngo ikera bolo ntwanyora ngaki naboko nyoranga for example bole mubwo muntu Nyagosira ni gakorete asirete nande muntu tayo bekiru kisheria gotenere binto byaye kwagenda ase wataka kugura mugondo wate bunge soko yakorete sirete lakini bagotebinga ya yanto korete ntoibwana ine abu no mochando gochake esababu omonto yore no mwana Onyagosira gosino mongino Onyagosira gosino mugako Onyagosira tabu ati kibale kene gyonse kyoko koneri mugondo oyo onye tarakora succession nere process bone kubwatigwa pakali tukokonyora lirube ligo kwa capacity to deal with the estate ya Nyagosira either konia osekubagira abantu ba Nyagosira. All right Biamona said that a wonderful introduction kule nintete wakili nera mentera kidogo on the introduction yunga ki bintu bya Nyagosira mbibone tipo kono mpaka kwa nyore lirube korwa sekigambero. How do I even go about it? Chinga kichinyinge Sara ntu okwaneretega twana kirekina gukora ibintu gete tutabwate Richiko tokore ibintu gento kerike usibata nege tureti tokuombia ense ya Kenya nebwate ekatiba ne katiba ye neruete ne donated osinebagete obokore rigete gocha sama chiko Richiko ria law of succession na ririko litenenerete Omwando Onyagosira so again take yaleleza kanene kiendemereye kikigariye Nyagosira abwat kianga Nyagosira abwat ki account abwata chibank kibeza kirikire M-Pesa yaye igo kitenenere riri munasiraiga oirwa mochari ikaratasi iri yasoke kurike burial permit a death certificate yasoka Nyagosira bono gakugamberu ne Richiko likurukwa succession ekarari moyo aye na inche buna tuikaranstega ntogambere na Richiko ya succession
muna abatole moyo lakini chikuria section yetu gambirete dia section yetu gambirete muna bali to gochikoba abanyamwando so umo wakili agenda abekire and muna abekire ko kinagobaga nkeri na Richiko kubwatigwa ase bintu bya Onyagosira mbiyo muna inje mumuro mwabo manene nkotabona mumuro oryo oye irobole mu burwa ochmoina ya goikari rube goika authority goika chinguru chirwa sekot yes but wakili igaiga bono akonyaranto bako ba a bit confused because abantu bande bamanyete baro meta mangana yechi osene will tato minto likire will atabesara ugento geto then why nanto chukoriya ekurende ya court because already olikire in written or a will really genuine to asomire ntuigwane na bana mtobonsi why can't us take this oliro bolo mwa kitalo yere why succession na bonda iraniri yako yes etobwate chinsa moibere ekero umuntu asiri yes ntobwate nseme ntangani umuntu osirire lakini tabwati will okay iyo tokonyoroka intestate succession tabwati will nsema yakabere ntobwate umuntu osirire olikire will yeah kwarori bone ekero umuntu abwate will nekara tabwati will at the end of the day you must go to court all of you ekiagera ekero tabwati will eminatinga kigo ikamurio motenene yes ase will yo muntu nare tokoroka executor executor ye will nero konyeire court elinde court ye chinyiko hafanwa ngaki ngoko ayo gento geta na gento geta yekina kitokoroka nga grant of probate warori igo ase chinse emeji chonsi bere omweri yo go ikogende ko ikogende sababu ase kyokogende court e court nero go strike a balance between abantu bakani dot konyoru Omwando Onyagosira konyoru Omwando Onyagosira ekiagara bono muntu nabarate ngaki ninche mbwate will anya some bwe Kose people na abagonyora baetanire kolengana ngaki Onyagosira atagete goteba ase will ye batari kunyara kuigwana ngaki nkige ko garenchenko egwekeneke ase will ye at the end of the day as bakogenda na ase court elinde court ye bagayane igo chinse mo chonsibere eide kero muntu abwate will gose karata abwate will nkogenda ale court all right ndio mono sana wakili Hilary Ongori na George Morara Wakuma wakili George can you take us through the do's bona egento kelimo ndata gera karaburunge so that wakili Ongori achigutoira the don'ts ebiga biko bani ekikerani procedure bona mbintu kiebe take us the procedural one bono inyora sara na diri Onyagosira asiride egente getangani twakwana ne a burial permit ekuru ase origin gari asa kwerete na mochari uzonyaga kwerete nka mo chief ozo mastan chief orwa a burial permit a burial permit na reo chakobiara a death certificate so eyenere basis entangani ekere death certificate ya tokire egento gya gatatu neri irube ryo mo chief neryo kurika abanyamwando bonsi nande kegagasa abanyamwando yarika erike nande nibo ya Onyagosira asiri irube kaudi irube yarikiro nariyo tochikogenda bona ase process gochaka egento nkere wakili akwana igoro ya intested na tested will yakererikire te onchoreti chiko buna will nero mugotumia yoka mutaragende se court chi will nkoli kuchire nande cheka chatwara ota igwana se bali keire usabanya mwando bali kira se will so a court na ranya nego chiega yana tiganko example ekere will erike na be will erari kukorugoro ebe ko mwana getorengo mwene no ase Onyagosira emwete chieka ibere chioka no buri mubwarenge chieka 100 oyo nabakumyoka ate na kiwiri yutata na kyakota kandikire chieka ibere chioka ababande babwate chieka 10 ekoti nere gochie eigore wili eribono enyerire na confirm ekemborongekere na ande chikot na chiachire shikoga ko confirm gose ko authenticate yani ko ikerania une wili yana yakane aligetu na ikeranitia maagizo osama chikaria yo kulika chiwil so ekero process ya succession ya chakire obwate death certificate obwate rirubelio mo gambi na maria ya Onyagosira process yo chaka eyu nyora gera se tested na intested o kabions biriku
Ewili manya kowe kworo ne will nerega erikire na nyagete gatete no mare maya igari 10 igakogenda igana iga mbia mono. Alright, mbia mono sana so go to limelight ose ngana kinki kigwenete gakoro barrio permit ya Onyagosira lazima lirubalio mugambe ebinte byo pamoja. That's the right procedure yo gukora amangana a succession. Wakili Ongori bono bintu kibiri antu bakora bire opposite. Mbia mono ande siri bageli. Yes. Ndaraji kugenda gukwana se bintu biri tutalitakiri gukora na bonta ete ko mentra so muwakili George atebiri ngaki process ngaki kugenda e process yiga ya succession ekero toko teba ni oboene ekero konyore koira ange omwaka oyo momugima imanye koera succession imanye koera igo na abu na ndingo chiko chakira don't number 1 ingento tutakiri gukora tutakiri ko bomwango tota for example no kole to bole masekete na ndo ko igure nga succession terabo umanye gotebi ngaki encherenero enyororo yokonyore namba kurua saya iga otaligo bugati succession oko igunga nkonyoro uri title go sinkonyoro uri bintu bya Onyagosira ase chinga kichire less than omwaka oyomo manyanga igo bona that is don't number 1 igo mo chando kolriki otokiraro egendo kendo tatakiri okora na otakiri ko manyanga ki oyo iga ogokone for example obulemu na abugate capacity yoko kone to baiso ko bomwango kokore gento getureti buna omugambi atebire otebe ngaki nganto igwana ine buatiri chikori nyere buna liokora liokora so don't yunga tabaneri ngaki buati umurobeli bwe succession muno takire okora otakire koba obuatie process yonse bakekora bakere to baise go tumie njira ya mkato njira ya mkato ebwato mochando mono na for example as Kisii county no Nyamira yaito okonyora omonto akogenda for example as ebintu bya Onyagosira usono mugondo Onyagosira ogenda o change as records as lands registry chaito o change ya register ro bali ko ro bosa igonga succession ya koliru ba change omugondo kubo Onyagosira bagenda pakase bakaso omonto ebono konyonyora igo egento takete kwabo idikende galinga ki opolinga mwachiete court kokonyora nga court techiri manyanga igo gwatakire ko so sako akong ekiagira bintu bya Onyagosira mbiri ko kore rugasiende yonsi onye toranyora iruga lieko court igo any dealings otogere kwabo that is the dons we are talking about you should avoid any dealing asa mangana ye bintu bya Onyagosira atali ko involve court unoko igungenjira nero engao etali ko involve court ichiko telikateo abu no takire kwabo. All right. Manchu mulira time this no bwateti the do's and the don'ts to when reta gubwatia so that into enyora searching musana no nanto chikolia bawakili nga kinchonko nye kirega because ngana ya amalimo is very sensitive ngana ya succession is very vital e when reta kubwatiwa bono manchu mulira naro le bolinga when reta gochakia this initiative doroju waikire kugora so abantu mbali bwango ekiwata ba don't be in hurry akini anyora umuntu ogorije oseneji besa anyora tenjere geta dete kuchitumeta so ashana no ashamba amanyere konyora nga succession ye quality tachiti no yango who now should na kiago chaka is the nabanda bwako beterli goseno nere nabwata that libalali ryo chakia so that ye succession ye ko tachikonyora sa I think na bonkore ni yabo omuntu ole entitled gochakia process ya succession etoko monyora ase kebungo namba 29 section 29 ya law of succession abantu tokuruka nga dependence abaiga ekebunge kiego tabanga ki spouse children parents kogenda igo igaba tabatangani bali entitled gochake process iga nefa family lakini kwa boli ngaki eranyare kana kwagulire bono nkwagulite succession takolete ngaki ngokora oikire kogora noole kwagachire bintu byagaro lakini kwachire konyora ngaki succession takolete yakore tu ngaki okokora di echi konkurutiri baga ngaki oetere process tokurukanga citation citation nekero bono gwachire kwa boli abantu libamwa Onyagosira ngaki ngokora muri succession monge namba yani bakomine gosonye mbaigwana ini bono nyore ngaki ngokora
Kimbo atinjirende. Bono Richiko ngururi banga ki offer lige ntotokoro ke citation. E citation no gotebanga ki abantu banyagosira mbabwate priority yogo chake process. Lakini priority babwate mbaranyi exercise. Kwaro bono citation yego kwali baga kwaba 15 days. Okay. Bachake process. Bago sinyugo chake process. Iga bono no obwate libaga kotia ko order no etoli entitled buno mugoli o chake process. Eko order yoko gendera na succession without them. Okay. But really ga tota nga ki omuntu go chake process yiga n'abantu banyagusira. Kuna nata every spouse, onye spouse teyo, children, onye children bayo, parents, kogenda. Okay. Igo bona abantu bali entitled n'abantu abanyamwando boli bona batakiri konyora ebintu lakini no mugoli nere gusonde bwate interest in the estate na bagwetera citation elinda compare bali bakoreki bakore succession kosonya mbago kora aya guri bagali abene yogo chako muru. Yes, wakili George, comment again? Gonda mente kurase wakili Ongori atebire inyorabuna eye section 29 yefungu ya 29 spouse no umorugi usomo sacha abana abayibori order y'abantu bari bako babanyamwando iyo cyakonye ko rumugaka no murugi yo nere namba ibere abana bacha n'abayibori bawo n'abana bari ba ubwate bari baba ose achete nabarabo order nero yango takere go chake process lakini ekerenga kanene buno mokiri atabire family area ime nuclear na rego chaka magana succession window yerure ya citation Richiko mategori arigerete abariki bamachiko ebakuri na ekekera kubaiga na kikerabe ekeketabe atiga na kikerabe igo kiria rose tiguge kiwe mischief ose obochancha osobobe buratumeke go osalia administration ya justice so na Richiko ligo tebe ne liko butora mara kabere moina na moinoga Asante sana mwancho muliria nimaite mubwata mabolio tutaraenda tambe because we are just laying foundation na kitoko kwa ndaiga so that tumaiwecha ko kebeka uronge nga which is the right process up to the end mpaka tukere bintu binene biri bantu bangi mutabwata nabo bato bali mara kintoke tubwati bintu binde biri bira supporting bali mabono kwao endera gutume ujumbe yao libolia wetera SMS number ndo chenga mwachakire kobolia na ende mbuya what is answer and question and answer session egere gero chidega chikona kumnyoka mono nare gaiga okobolia agoteba ni ogendi ayemni anyeni korochese mchanya masivi agoteba salimia wakili Ongori wakili George Mo they're looking good. I'm enjoying the show. Let them be blessed. Oyenege pindi yako pongeza asante sana. Hello o Morara Sara na banchwa Richiko wakili Morara na Ongori agoroko Ongoro lakini na Ongori asante sana. Kuboranga bwakire bya naomba bwatetie bya kuro kitutu chache South Kisii County ensema ya Bugusero Raganga arogo Kristi mapana kosa enzake onoli na mentioninga no aligirete asante sana mwaka Chris Arogo na mroje for the first time agona sireti mama he came he really came thank you so much nara okubolia iga agoteba kuro kwa Musa Omare Ngaya Matongo SDA wacho gembo machoge chachi Koba Road je wakili abaraiba azimio lo moja nigo bagoteba kurubikana ni haki y'abantu kulinda serikali eraroro nigo bagoteba okurubikana ni kinyume ya sheria bono ngaitora amanyire abagukwano bwene buna ubuchika buna Richiko ligoteba igoro yo kurubikana all right okay nando boliri elio boliri goro ya protest au tabazimio bateba ni haki serikali ya kana ya teba si haki ono babos nywanga sheria ronkie goteba igoro yo kurubekana edineri tangani eli akaberu manyira goteba nga onye na alikire wiriane nga inko yegacha. That's the second question. Ono wakili George Mo moira ne ligoro ya yo kurubekana
who is who ngakiri chikoliga tabegoro yokorobekana na wakili Ongori amwiraneria karari kire wili yae ngai yako yegacha Musa omwancho murigereria biyamona se ribori erio ndiri tokonya kumanya na kuigura mongaito okorobekana igoko kore eke katiba okorobekana ngwancheire okorobekana nogo present chi petition nago picket igera se katiba kipengele ya 37 37 yes. Article 37 and konyoret na article 2 igetoa tegento kuna sovereignty of the nation igera sentu amagokaito yana obo chinguru chiense ya Kenya ne chito samagokaito okorobekana ne katiba yancherete eserikali erorero osera abombambia egotema ko ngainereria na okorobekana kwa murembe gutabugure tingange nde yonsi kose sila ende yonsi na ne tikuri kikatiba igera abige kungaina abananchi bense yitana na ya Kenya okorobekana kwa murembe gutabwati sila ende yonsi igwanchere kikatiba ekipengele ya 39 yataba na obosibore bugo okogenda gusogotara gusokosoa asense ya Kenya utatangiri igekero konyora road block ebekire y'abananchi gosoa Nairobi town gatime eyune katiba ebunire na serikali erase obugambi ebwante koragererwa enchera kende gyonsi ekebe muna kino abantu bali bayite baruseti omwana sagi ni amaiso igo birengaine ase Richiko. All right, biamono sana yo mitumusa. I think wakilo irani ringa okorobekana ne haki ya Kenya kulende kulengana na article 37 ye kubeka borungenga unarmed demonstrations, picketing and presenting petitions to public authority. Asante sana. Wakilo Ongori na bonkomenderabu abo linga kati ya azimio na serikali ngogote ya bobo ene country yeite Kenya etobwate katiba yemo ekero tobwate okungusana na konde gwensi ekero tete komanyanga ngore boroke katiba na ero Richiko liri nene pia sama chikonsto tobwate Kenya bono ligereria ye katiba abu no komanyiranga ngore bonge osingo ngorebo ekiagera ekatiba eyo nyene ngoto ere libagari okore ryokorobekana asomorembe tutari koimo kipende gyonsi na guchiko complaining akia ya mangana akoriki akongire uno bogima bona bwakongire libori abo liria kabere ekero kwalikire wili yao nga yoko nyegacha ekero okolike process yoko like wili na bogo approach mu wakili akoreki akolikire during the time yoko like wili yiga ngwa point yoro muntu korokunga executor ye wili executor ye wili no muntu olio gocha goika bona ekero kwararire aikira nya magani ali akorengana buna gwakoreteki gwatebete se wili omuntu yiga nero gotware wili yao na bora amuote benga kie wili tigabero no sumu wakili one Olio koreteki o kolikirete wili yiga elinde karo kwa beringa kwararire omuntu oli execute omanya kubwatira aroro oimoke wili eli ogenda buno mu wakili Morara atebire oyende court o file igento tokoroka for probate o annex ye wili eli elinde be interpreted by the court. All right. Yes. Bia mono sana another whatever interesting discussion indeed. Be blessed our able wakilis as a studio abumbali bakulika wetera sense moya Facebook Charles Lwanga Ugato awate banga Noali mikoro King's Salams Club awate batuko pamoja Eric Momanyo Soro na awate banga wao naonde imekoro Kiumbuli Taro Teresa Kimto. Good morning Sarah nabageni ntegerete kuro Muranga enerisho bigreto kuro Muranga County sana awate anato tegerete bia Engineer Vincent Maina wanchete sana Richiko wanchete sana wakili nere kuro bobasi ali akuboranga ichu ya bobasi following you live from Busanza PAG. Ask wakili Morara Bwakuma that can they appeal again or it was final or you lick in brackets a sagini case can they appeal again or it was final yako nabakuboli go Engineer Vincent Maina
Babwate chama mabagabere ya appeal. Yes. Appeal entangani ba appeal to the High Court. Kare court yana chetene ne court ya Chief Magistrate Court. Yes. Na andi ko bata go kigote bata isaneke no uamuzi ya High Court wa appeal which is a court of appeal. Babwata matuko 14 ayarie court ya Ruete. Lakini rende. Yes. Ayonsia se omwancho morigereria egento yokuna criminal justice system ose ebina bya obokorome igo bibwate chinchera bigokorwa so ntorigere torona uamuzi eria rwetu ase court nao yarenge enkake narwe kielelezo munantu bwate gento kuna kielelezo yo gukumia umuntu eyuere na goika bantu bonsi bichinsagi chionsi chitegererwe chirwa maoni yabo ase gochumotwe asorio gosibwa no rio umiete. Producer Joshua Kubolinga, why are they even given amatukai 18 for appeal? Because already yani ni makosa kubwa na hukumu ishatolewa na anda Kubolinga barisa wa appeal a sentence yani a judgment nebe engao kubwe ya rwetu. I think on the issue ya appeal wanda iranili buyaiga katiba ya ito article 27 ego tebanga every person is equal before the law and is entitled to equal benefit yelichiko bono equal benefit yelichiko meaning ki onyelichiko liko ruli bagali wa appeal ekero taisanegeti no kogenda se kochire igoro ochiko iroko taisaneka kwa garoro elinde ngane yeligere boro at the end of the day gentongeringa ki omuntu taisaneke ngaki ekene gyakoreki ekyagara no na abaiga babwata mangana yo gosibwa iga na babwata mamocho iga babwata obo ene bole protected kikatiba igo right of appeal is their right to appeal and for the decision yichikorigere nganga kyekorete ngakire. Asante sana. Sara genta kamonande menta no mo wakili atebire kia boli no ko appeal ege siboekera iranenze goseke gende igoro. Yes, judgment na kira aso ko ege na kwane no mo advocate yokorete kina keria judgment ya Ruetu na Honorable Christine Ogweno yo yarigereretie chief factor chionsi judgment teyo erure yogo isanekia asenche Morara umwadvocate w'umwana sagene une judgment Christine Ogwena Ruete igari geretia magizo ama guideline chons lakini nimbwato bwoba bomo appeal era abekwe enyoro mo judge osomo magistrate mo judge ochikorigereria aringorie anyore buna kepengere kirikia maisha kiarusi igwe lakini bado yo nabako agwe miaka 80 Alex Ochogo na baraigwe miaka 80. Alright, mbiyamona sana Joshua karibu chandika sana Kubolinga egeregi nege kiiru appeal charge ya Ruetu hukumu si anaona kwamba sijatoshea kupewa hukumu kolende katiba neto bosibolenga na bukoligia ekeruta isanegetie ekeruruchenge naone ruwana so that orolenga na kyogo konyo abo igoni ndoche Facebook che SMS ne chinyinge Honorable karibu cheruka Honorable Brian Ratemo whatever I have a question to Mr. Ongori. When the will is disputed, what happens? Can it be altered against the deceased witness? Wishes. When the will is disputed, what happens? Can it be altered against the deceased wishes? Na bonda iranelio yes egente getanga nikigima karo montali kire will ebinto mbirata kire goisaniki atake irama nyakanenga na abugate sound memory capacity yokorosie will ekyagero monto na bakuri ke will kota for example monto likire will tabugate capacity gose na abugate upungufu gwe birengereri gosonye ne myaka ya chire mono ali ke a will ayebe some properties chaye ayebe gose na abana bande ba yaroro warori igoto kanenga to tebanga e will teganiri ko ba altered olio korogunga nere bono yo okolike will onye tabuga ti capacity yokonyelika
ali ke wili atika abantu bande siko tumanye ko teba ngatabuga atika capacity yo konye altar era achiko bane fair gocheza abantu bande bakolete bararo igo the first point ngo teba niringa ti umuntu yo kolike will we can't are capacity under the law to do that will ekara to that capacity elinde will icho correct icho isane lakini naende ngento tete kunyora yes umuntu yo manye no kolike will nabwa to possible bwo kurwa maria yako nakolete Nategete. chisaba bunchire kiragere umwara narura akomine usora gochande orore ngaki umwana otini ko mwake Kende budege susuru yes ekiagira maria ina ya ono bwa to possible okoraki uko iko circumstances under which will ye cover varied osego change ko kigo chire chinka sana lakini ekaro ko oro kiringa ki obo ene gaiga unfairness ne kolete Nero. lakini uli kolike will nabwa to possible wo kolika buna atagete bintu bya bikoleke so it's possible sante wakili so it's very possible wakili George Monga mwaka na wara mini ali kire mungino aya millions tano mbano no ene is it kawaida kine ntu kyabeire nande ike court ebe interpreted enyoru na neke no mugako yo igarigete enibo yaye yonsi asomonto yomo nande eta egente getanga ndio kurigire ne capacity wakiri atebire egento kende oye kerarigete ewili yeyega abashahidi mbarengo Richiko ndiro ryote na guika abashahidi babo okay ewili yeye bunerikire nebugoretia maria ya Onyagosira onse inyora igasara yes okay mo wakili nabwate oborori obara charu ase umusingi oyankobeka rero aso gukwana igore ebintu bibere bitatu ntata ko preempt ase atokya rero igo no nabanchu abarigereria tiga bagenda ne pesi etore ne foundation yakoba lady ochorore ebintu ebibindi bigukwana na ngaye gucha goikera ewili ye kanu mune yete isaine ebintu bira nubuna ne court yakoba gebi. Alright, asante sana mbia mona say we limit on that because we are laying a foundation tumayocha kugenda next week but wakili na inche bona na nyol relibulio mwatabirenga manyene na bakolike wili buna tagete olikero murugyo ye bwezi so umurugyo bonere oyiru binte beyonce natake ko bagira abana ba and still it will bring her back to the drawing board amangana succession how will that happen no egento kero ne kiga egento kinate banga umuntu Onyagosira kolike will na bwa to possible egento kito kero kasiri chiko nga testamentary freedom okay bono testamentary freedom meaning aki ekero bona ali kiru murugyo yoye ebinte beyonce igo bona ebinte beyonce amulikire biko genda ase asari igo bona process ya succession ya probate ya rule kuruse Onyagosira osoyo ligete will ya chiro somo bono bya chiro somo ndoremo Moyo. ekero umuntu ole moyo bona abwa to possible bwo gukora kindi gyonse tuna bona igando ne moyo ne mbwa to possible bwo gukora kindi gyonse tata ngeire wetere will onye taijo for example igo bona oli okobinyora wetere se will na abwa to possible bona nande bupimo ka mwengo correct kobagira no na abana abu bande igo there is no need for succession ikero ko by that time ba ikiranirie will ne asante Honorable Brian Ratemo Biamono na indo likirenga well articulated Mr. Ongori and Mr. Wakili Morara among us the best brains we have around. Biamono san. Devi bitange na era gutubwate kurwa Doha, Qatar. Awatanga noale ime asemirimo yaye Hamad International Airport niko locked. Otebirenga amaigaba ikiremwensi na maigage ne mpaka sikinyoruki yage gutuka makairo. Biamono sana oyo bintu Devi bitange. Ine William Nchen William Nkobolia onye spouses are alive. Can children do succession without their mothers? Onye spouses were alive. Can grandchildren do succession without their mothers? No. No. Succession na beneficiaries bonds abanyamwando banyagosira onye tarigete will abanyamwando bonse pimbare entitled kubagerua umwando oye asenchera ere ya equal intubwati shortcut succession igere na kirikia Nyagosira ke chense ase abanyamwando baye bonse igo to tabona orusingina usengina koroyo banta ababonsie bare equal bo wento ko baganirwa ebinte bibo
buno bonsi bare. Okay. Ndio mwana sana wakili Ongori. You have something to add before Ongori nelia oluchi? Na bongo chikoira nelinga ki. Eke ndokere kiengenjo mono. No ko involve all beneficiaries. Okay. Buno ko chikoteba ngabona kusenga abana bo kamba kore succession batige spouses. Enga bono for example montante inga ki for example totenga tata tayo ngani kore succession ingire bintu bya tata mama ta kore tiki atayo. Go ikabantu bonsi beneficiary ta kore babe involved. Unless you monto monyene bone beneficiary ka teba ngaki inje na ikire court lakini ento nata kiri chikoya na getigire tiga abana bane bakore Mwibuli mwetra bago te for example amata kan saying ki ebintu biri byarenge byamaremo tiga biso asabana ba I relinquish that right but como exclude is dangerous and it is illegal na ndigera go so ya samangana makongo. Asante. Well, aba wakili, as you continue your succession ndinareo ole entitled I wa mali amange regardless of his or her education if there was no will. And I'm going to very directly in terms of ekere wili tayo. Ekere wili tayo. Abanta Onyagosira bona Omwando. Nabo ba kuigwana ngaki batakire okoreki. Ko bage bintu bya Onyagosira. Ngentongera otokoro kanga a schedule of mode of distribution. Banda baikaransi bataya ngaki ya nyagite tiganya oregento gete, tiganya oregento gete. Lakini Richiko ngaki abante batakire konya oregento kere ngaine. All right. Ko ruese bintu bya Onyagosira. Unless they agree ngaki mumuro minto no maneno orenga na tata na moete kebiki kinga kenene ntuli go chikopinga mangana tata ntuti gatosha ekeli ya koleki ya tigali lakini chikontinga banyole equally biamo both girls and boys. Kwanza na ndembu ya kwa boli eke penge kili chiko gekoro kunga article 45 on the issue ye family eke goteba ngaki abantu bakoro kunga men and women babuate spouses obuate equal right at the time of marriage, during the marriage and after the marriage. Iko abantu bonse mbali entitled wako genda article 27 clause 3 eke goteba men and women are entitled to the same economic, social and political rights. Ige meeting akino obo monyaruka nanda no to kuchitua chandika sana umuntu akoboli ngaki mbanyaruka baminto ko banyuomire mbabuate ayeto nyuometi because that will be a discrimination on the basis of marriage ayena no nyuomete nkaga no monyaruko mino onyega atagete konyoresha na ari entitled konyoresha unless ari linguisha tabengaki bamura baminto bono tiga bagwa twale binte lakini to baise ko barusie se succession ni gali ko introduce mo chife kara introduce the family ata geto ko introduce abana bonse ikyaro baguste yeso mwana mumura oso mwana munyaro elinde bache ko batabengaki inje buno mwana munyaroka na anjira amura baminto bajo banyore ntini konyoresha ya okay. Asante sana mwanchu muligerelia mnaendelea kupongeza kipindi sana. Agnes Koroiranda agoteba wakati mtu amekufa pesa zake zenye ziko kwa account ama account na kwa simu yake zinafaa kukaa for how long ndio koti ipeane ruhusa kuzitoa. Kwa sababu mtoto wangu alikufa na imepita miaka 3 na sijaona nikiitwa niende kotini na wakili niko naye na watu mwakili. Awo ritangani nkora moira neriga motena obumanyi bwe Richiko nakigento kera konye abantu baito mono na mwanya getinga nimanyete Sara na Brighton ntobate schedule cyo cyo somi goro ye enibo ya Onyagosira eye nyinge ya irirune ne Richiko likoroko na unclaimed assets. Ekere nibo era asigete bengi gose M-Pesa ase institution echi enibe yakarege kagete gia etire ondata ikunyesaba iye kuiruna serikali yande kigancha gyo kugachwa cha eniberia etanya ko korototwa ekina keke usie keronge enibe etanya korototwa bono ntubwate agency ko unclaimed asset authority enibe tararototwa ekogendo oyuri tangane tetanya bwanda okora na bagocha se chobis cheito osainyo ryomo wakili oye arigererie unclaimed assets act emokonye na kiararo tote chibase chumwana oye chire held
besa gose mpesa chira ase chi account ne Onyagosira bado mpaka kero kiria gazette notice era asoke na chibese chiabeire chitanya korototwa chiabeire cha serikali. Okay. All right, Agnes baba koro iranda kwegule buno gukora inyoria omwakili ogo gose tarira abawakili baito gaigana bokonyo inchibu kasaranya ngindita nitakupeleka hadi huko metusono bwatikende wakili Ongori ora kwanire igoro yichibese chicha Onyagosira naende ntaita komenda iga ndonkoro tokoroka an institution ikorunga the public trustee public trustee mostly yakaro chibese chabelete sebengi chitarabwatibwa enjira neroro omuntu kokwe public trustee no muntu bono gukora succession obwe serikali ogokorera abantu succession ekero bono batali kubwati gwetera saba wakili abono togokora private practice ekero bono omuntu oyo obwate chibese chire sebengi atara chiko chibwatia na bara abwati gwetera somo wakili oyo bosina bakogenda sebengi achake process that money will be sent through the public trustee elinde gwetera aroro public trustee ngo korere successions ekero ya korere successions na bakonyora chibese chigwetera se public trustee mbia mono sana wakili mwatebero bya chibese chia unclaimed asset chi account njiro konyora no nyine family already tamanyiti mwaka bwata a lot of bank accounts even property chinde atari gukwana so montone bolinga ngaki na chichi chiko chi serikali kwanda yaganya yanyora bantu mbayo ya claim usistiri na bara claim era no ni chi abantu baro chi account ere dormant di chikerian claimed assets igoriruete omwelekeo una institution ende yonsi ebwate gento getanya gokunu gose getanya korototwa weke bya serikali na serikali katengo ya serikali gyogutangaza yokere egazeti eri official ya serikali ku Kenya Gazette serikali nande yachire nabonda akoletere ko tucho gusomira ibori eryo ntwari bwate Brighton nali tebe tucho gusomi ninkoletere na serikali yachire kilomita ya momotwe na gutangaza chibesa kirasi chi account chitararototwa asama gaseti aya ito manene list ekobekwa yorokina besa umuntu getanyagete ebintu byayembire bengeye bitanya korototwa igeganetie asengecho tubwate oburemerwa buna ense yeito usimi mwanyagetinga bintu byeito mbira akorerwe ngento gekona .com digitalization ntoli digital otherwise anga tuamanyire binte binge byabatata abamama bakwete biro bitarototire asenge chamasakara mange nebintu byeito bya asitole bikoroto tunama sakarari arikire na kitoira neto nyumasine chinse chiri cha mache ngumbu chigenderata kiregento igo kirega na waso yerieta George Morara bwakuma ye koro kina igabwate chi account Absa Bank, the Credit Bank, National Bank, Chonspi Choroki egento tego korgo chime na chibasa chire mari na kichingani. Ego mangana digital, that's why serikali neregenda to go TPD erete services Chonspi online platforms to be digital ebintu byonsi bimanyikane asa ngicho chinse chetu chelero wakile George Mo wakile Ongori mabulnara tatu because we have only 1 minute to ikichinse chetu twabana to gukora murobeli anyway naro kubolia nga why do we put our lands in Kenya Gazette by Jackson Kennedy Mienda kurasunika banyando mbiya mona aseli boli elyo nga nkigako bera to gutangaza marimo itase Kenya Gazette ekero Onyagosira asirire ebintu bya bono gwachakire ko bwati succession enga buna bono lito gutangaza enyangi nga onde naro bwate ngana ekero bono ebintu bya Onyagosira bya bekirwa mo bya letwe court umuntu naro bekiro uyo kurukwe petition otaide kuchikobe administrator ebintu ebiga abitenenere bone Richiko ligoteba ngaki ebintu ebiko bitangazo ese gazeti ya serikali elindo nye mwana onde osondo bwate interest yese ngane yiga are ate ngana asemeti enyisita abo linga kiyaja nakimukali ko bagane ebintu bya maremu na engineering entitled nakimutangi nikirode elinde kare process ya chire koera tonyora nga maboli nakoleta naro nakekora to gazeti ebintu. Asante sana. Good morning. Is my wife entitled to succeed my father's wealthy? Moka ena wate haki yoko tuale bintu byese ulise byara bona akero ayotayo okay moka oga go chanda picture
muna beneficiary yao lakini ase head to head tayo ase picture unless mwaka tuyo mukaona ba alende elio mwelio na aba mange bantu tutawachia hapa which is the appropriate age of writing a will amurabande nigo bakwe wali bagalio kwagacha se compound kolende bamanya kuoma pa mbali kunganya gochikwabo. So which is the appropriate age of writing a will? Appropriate age yoko like wile trate benga ki ne age of majority. Miaka 18 omuntu obeiro okongire ora alike contract inde yonsi. Obwate capacity tali omwana okoreki kolike. But into bwate ngento tokoroka privileged wills toraje gukwana kero inga kira akoreki. Lakini nende na toko chikokoro murobelio yo na ari gochikomenta iga na gukora iga. Amagoso yogo takora succession effects yokonyora kurwaroro minute ngaki chitaito na chisoka for example chyo mugondo na chisoka chitaito 10 go chitaito emia onye mu akora succession kurwa ase sokoro garia igo chitaito ichonsi chibekirire sembe inere problem yogo takora ugo tabugatirichi kebinde byonse biko invalid wakili ngana ya otokole kwa bori goro ye a will ne je mogambia kwandre majority miaka 18 nanto bwatari baga dia a will nto bwate will nto bwate nto bakonde codicil nto bwate na okonya ko addendum o comment a will a will na borari ke kore miaka 30 ebintu biri bwate go ikirenga kiyo nande no ire ribaga buna riria ikire sarasi nande comment nande gari bere mare mabere omente nande e will ye kunya go change buna to kunya kokota na inde menta ke maybe 18 years is the appropriate age agina bora nyole ga tubwati kende na bora ge miaka ose 50 something 860 na liwacha gero kutwale bintu right. Asante sana. Kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho mwancho muligerania. The topic is so interesting. Amabolia mange wanta bange sana. Bakubolia ulende ntogendereri naende wiki ego chabono to chabono basics ene foundation twaboli and question and answer a session nonya yande ka kuneti naende asitoko chikoligelia sama tukali bosio ongo kangambia mono mwensi ya Krisa Rogo Samson Roswa Eric Baraza Dr. Nyasime Sagini abantu mwensi pi mwaligerie egopindi keiga tuwakangambia mono kigima yotolenge noyo minto Brighton Makola somurubuli wenza kya Joshua Auta na producer yomurubuli wakilo ito George Morara Bwakuma advocate of High Court na gutwara butambe era batingo chenje bweka ocha na wakile Hillary Ongori advocates of the High Court oyoba gotocha kona kobanere na matuko alibosi go bonora chisulechi otarale makwarale ne otarale yakwarale tunashukuru sana kwa hilo wakili mbarikiwe sana vya mono thank you so much na inche na rengede chia lady ye committee yeiga ngoro kwa sara nyarangi ntita twarabuligereria burubia Ndizi TV, Ubwansu, Gusii.